Session 1 program tiem lang ka ta. Welcome address, Upa L. Khuplien, HVC Advisor. Felicitation of guests, HVC inthok le Sikpui Ruoi Committee inthawkin ei nei ding a nih. Chun speech, Pu Zosumthang Hmar EM, Pu Roger Zote HPCD Chairman, Pi Lalropui Hmar HWA Advisor le Social Welfare Chairperson, chun Samsing Ingti EM, chun HWA Hebron Unit hai khawm hun ei pek ding a nih. Traditional show um bawk a ta, chun Nepali dance, Rosary Rai inthawk khawmin ei nei ding a nih. Tuhin welcome address nei dingin Upa L. Khuplien ko ei ta, chu zo chara felicitation of guest, HVC hai hun ei pek ding a nih. A hmasa takin, vawizan hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hang hril ni sien la. Hi Sikpui Ruoi program hun ser vawi hnina, vawizan a bul hang ṭan nawk thei nei um a, lawm um kan ti tak zet a. Program indawng le siem ang bang takin vawizan khawm ei Sikpui pa le ṭhuoitu dik um tak tak el hai vawizan hin ei program-a hin mi thar ei hang hmu pei a, lawm um ei hang ti tak zet a. Mipuihai ei inpek zona le ei ṭhahnemngaina ropui tak ei hang hmuin lawm um ei hang ti tak zet a. Le vawisun hunhaia beiseina ei nei thlir a chu ei hun tawngna zir naw leiin hi ei Sikpui pa tak Pu Zosumthang vawisun ei kuoma hung inlang thei naw a. Amiruokchu vawizan ei program hun hnina ama khawm a hun hmu tak el a hung hmang thei lei hin lawm um le ropui ei hang ti tak zet a. A hmasa takin mipui po po nei hmu thei dingin ei Sikpui pa Pu Zosumthang EM le a nuhmei Pi Laltuorpui lunginsiet takin an umna hmuna mi lang ngir pek hai sien la, ṭhang a tih. Lawm um. Lo ṭhu ngai sien la, an hmel a ṭha nih. An hmela inthawk khawm hin ṭhuoitu ni an phu ding hin kan hre ta. Chun vawizan hin ei ring phak lo le beisei phak lo Pi Lalropui, Chairperson, Advisory Board, Social Welfare Department-a mi ei ni lai hung ṭhang thei bawk leiin lawm um le ropui ei ti a. Mipui hmu dingin ama khawm a umna hmuna mi hang ngir pek sien la. Guest of Honour, Samsing Ingti, EM. Lawm an um tak zet, vawizan ei hun, ei program hmangpui dingin an hun intet tak kara an hung pek hi lawm um ei hang ti a. Le vawizan hin lawm lutna el khel hril nuom tam tak el ka nei a. Ka ngir ta rau rau chun inzawt ding tam tak khawm kan nei a, kan zawt seng naw khawmin. Iemani zat vawizan hin ei nu le ei pa, ei Sikpui pa hai kuoma hin lawmthu hrilna le ṭawngbau hang nei met nuomna ka nei a. Hi vawizan program ei hang ṭan ding hun iemani chena khan chu kan nur vang a. Ei pahai nupa chunga hin tiin ka ti. Khawvel insienga inthawka, khawvel thila dinga, Pathienin pa dinga a mi lo ruot pek chu Pu Zosumthang hai nupa hi an ni ti hi chieng takin hretuhai vawng ei na. Khawvel thil taka ding chun ei MAC khawm an ni naw a, Ei biel mi khawm an ni naw a. Amiruokchu ei khawsung mipui harsatna le iengkim hre a, thu chau ni lova a taka mi ṭhangpuitu ei nei sun. Hnam politics, khawvel politics ṭhuoitu khawm ni hai sien la, hieng ang lungril hmangaina neia mi enkawltuhai hi an chunga hin lawmthu hril seng lo umin kan hriet a, ei bat a. Chuleiin chun an thil thaw ṭhathai hi Pathienin malsawm pei sien la, ei hang nuom a. Umrang Saphai ruoma Zo hnathlak umhai hin an ṭhatna zar ei zo a, tukum Sikpui Ruoi khawm anni fe tlengin ruoi ropui tak hrein hlim takin hun ei hang hmang thei hi a ropuiin a hlu a, lawm a um tak zet a nih ti chu an kuoma an mi hriet pek dingin Umrang Saphai ruoma Zo hnathlak umhai hin kan lawm tak zet cheu a nih ti hi kan hril a. Hi Sikpui Ruoi program buotsai hi nuoma hnam culture pakhat ve, hun ser pakhat ve hmang lem el ni lova, thil tum lem tak neia Umrang Saphai ruoma Zo hnathlakhai hin program a ruong am siem a nih ti hi vawisun hin mi hang hre pek hai sien la. Hi lai hmuna umhai hi mani chi bing, hnam bing, khaw binga ngir chun um chun tu ngaisak le tu hriet fuk lo dinghai kan nih ti chieng takin kan inhriet a. Chuleiin chun hnama ṭhang harin tu vai thawk ti thaw tlang ei tiu. Mihaiin mi hrana mi hmu naw hai sien la, pumkhat ei ni zie hi ei kawl le tienga hnamhai khawm hin mi hre ve hai sien la ti hi nuomna, tumna lungril neiin tukum hin Sikpui Ruoi hang hmang ṭan a nih a. Kum danga hai khawm Lalpan mi ṭhuoi a ta, hieng neka ropui lem khawm hin ei la hmang pei ka hang beisei a nih. Chu thil tum chu vawizan hin ei pa Pu Zosumthang hai khawmin mi hang hre pek hai sien ka hang nuom a. Le kan hril ang khan anni zarin ei khawtlang khawm a mawi a. Kan khuo hi, ei khuo hi mi laka mihaiin hung hmu ve hai sien la tia inzak um ta lo khawpa mi tuinamtu le mi siemtu an nih ti hi vawizan hin ei inhmai naw a. Chuleiin chun an ṭhatna, an lunginsietna, an hmangaina, an mitnau leng anga an mi enkawlna hi a ropuiin a hlu em em a, an chunga hin lawmthu hril seng lo ei bat a nih. Khawvel dana ding chun biel danga MAC an na, hieng lai hi chu hung tosanin mi hung hre fu naw hai sien la khawm tu khawmin ei sawisel thei naw a, ei awimaw thei bawk nawh. Amiruokchu hmangaina inthuk tak neiin hnama. Chuleiin chun Bible-in Hermon daidaw Zion tlanga tla hlakhai hai ang kha a tiengin, Zinam Valley tlanga MAC malsawmna le thilthawtheina kha Umrangso tlanga hin ei lo dawng ve hi a ropui tak zet a nih. Chu dawngtuhai, chu chanvo changtuhai ni vawizan hin ei hang ṭha a nih. Hieng ang hi mi'n an chang ngai naw a, mi'n an dawng ngai bawk nawh. Eini ruok chu ei nu ei pahai zara hieng ang ei hang dawng hi ei lawm tak zet a. Chun vawizana ei guest of honour Pu Samsing Ingti khawm hi ei ta dingin a ṭha a. Ei hni le ei ngen amanih, ei poimaw tinrenga mi support-tu le ṭhangpui ngaina kawng tinrenga mi ṭhangpuitu a nih ti hi vawizan khawm hin ei hang puong sa bawk a. Chuleiin chun vawizan ei hun nuhnung taka an mi hung um, an mi hung awk hi lawm um le ropui ei ti tak zet a, an chunga lawmthu ei hang hril a nih. Chu el khela chun hi Pu Tienga inthoka specialist invite ei artist-hai khawm vawizan hin an hmel ei hang hmu ta a. Khawvel um sunga ei tawng nawk ta ding hriet ni lo chu a nuom taphawt chu khawvar takin hun hmang inla khawm poi kan ti chuong naw a. Chuleiin chun anni khawm hmun hla taka inthoka hunghai an ni leiin. inret lova hun mi hmang pek dingin ei hang fiel bawk a nih. Chun a tawpna taka dingin hi ei ṭhuoituhai kawlin Umrangso Phairuoma Zo hnathlak khawbing neia khuohai Hebron le Silum hai chun ei hotuhai kawlin memorandum submit ei hang nuom a. Chu chu an ni khawmin an mi hung bawzui pek dingin ei hang ngen bawk a. Silum le Hebron hi kar um lova khaw khat ang kan nia. Amiruokchu village hrana recognition ve ve. Election thua polling station dang daia Silum hai siein an um a, eini Hebron-a polling station a um lai zinga. Chuleiin chun hi hnam pahni, village pahni ṭhuoituhai inberawn chun ei hotuhai kuoma polling station hmun khata um dingin lampui mi siem pek dingin tina siem ei tiu tiin rawtna um a, chu chu vawizan hin memorandum ei hang pek lut a na, anni khawm thei tawpa chu ei hnina le ei ngenna chu an mi hung sukpuitling pek dingin an lunginsietna ei hang ngen bawk a nih. Le memorandum ken inhlanna nei ka ta, chu chu ka hun hmang tawpna ni raw se. Le, ka lawm e, ei conductor hai kawla hun hang hlan nawk ei tih. Upa L Khuplien, HVC Advisor, a chunga ei lawm tak zet a nih. Tuhin felicitation of guests by HVC hei ko ei ta, chu zo chara felicitation of guests by Sikpui Committee ei ko nawk ding a nih. Tuhin HVC hai felicitation mi nei pek dingin ei hei ko ni raw se. Pu Zara, Secretary kha mi hung pek sien la. Pu Zara, HVC Secretary. हमारे guest of honour Shri Samsing Ingti जी, please खड़े हो जाओ। I request everyone to give a big round of applause. Mipui ei rengin ei kut lo ben ei tiu. Hebron Village Committee hai chunga ei lawm tak zet, mipui hai kha kut ben tieng kha ei indoi naw ding a nih. Nakie huna khawm ei kut ei ben pei ding a nih. Tuhin Sikpui Ruoi Committee hai felicitation dingin ko nawk ei ta. Chu zoa Pu Zosumthang Hmar, EM le ei Sikpuipain speech a nei ding a nih. Tuhin Sikpui Ruoi Committee hai hun ei pek ni raw se. Lawm um a. Vawisun program-a khan Sikpuipa le Sikpuinu chun Guest of Honour program dang leiin ei laia an ṭhang thei naw a. Vawizan eini zinga an hung ṭhang thei leiin ei lawm em em. Chuleiin chun tuhin Sikpui Ruoi Committee haiin thil hung chawi hai sien, Pu Zosumthang Hmar, EM NCHC AC, mi hung ding ngir pek sien la, thil pek Upa Jacob Sikpui Chairman-in mi sintir sien ṭha a tih. Chun Pi Lalturpui Hmar, Sikpuinu. Mipui ei rengin kut lo beng ei tiu. Now, may I have the honor to request Shri Samsing Engti, Honorable MAC, Umrangso, EM. Thank you for gracing our program. Tuhin, Pi Lalropui, Pi Lalropui Hmar, HWA Advisor, Social Welfare Chairperson. Kha kha keini Sikpui Ruoi Celebration Committee tienga kan program kan zona ni raw se. Sikpui Ruoi Committee hai chunga lawmthu ei hril takzet, ei program hi ei thleng zeu zeu ding a nih. Tuhin Pi Lalropui Hmar, HWA Advisor le Social Welfare Chairperson, speech dingin ei pek a, chu zoa Malzai Kimkima ei ko ding a nih. Huphur a um bak ila ka hnunga hla sak ding an um a. In lungrila chu hla sak chu in ngaituo zing ding a na maw. A na chu hun tawite hung lang ka tih. Hnama mi siemtu ei Pathien kuoma ropuina ka pek a. Vawizan hi lai hmuna ei Sikpuipa ni le ei EM Pu Zosumthang Hmar le a nuhmei Pi Lalturpui, Executive Member, Guest of Honour ni bawk Pu Samsing Engti le hi lai hmuna Gaubura Pu Domsang Purulte, VA, Sikpui Committee hai, a hunghai popo, in rengin Sikpui chibai ka buk cheu. Hi le, hi lai hmuna hin hun hmang dingin kan ring naw a. Vawisun, vawizan hi kei khawm hmun danga hun an mi pek ve a. Saipum HSA Conference-a Miss Sikpui contest-na hmuna judge dingin an mi fiel a. Tarik ni 4 le ni 5. Chun Bulmul Bagan-a vawizan hin chief guest dingin an mi fiel bawk a. Amiruokchu vawisun khan hi lai hmuna ei Chief Minister Himanta Biswa Sarma hung leiin thlangtieng ka fe thei naw a. Ana chu vawisun chu ka hlim em em a. A san chu vawisun sun lai field-a nisa lum char tang ei hei do tak taka lum em em a ei um lai, ei ṭin hnung khan ei Chief Minister selfie la dingin kan hei ti an le lawm em emin kan hei lak kop hnung chun puon kan bat tir a. Happy Sikpui chibai ka zuk ti an le ama chun, "How are you? Hmar community zindabad," a zuk ti chu vawisun chau ni lo kar khat vel chu ka hlim ding dingin ka hriet a. Ei hnam hminga khang ang zindabad an zuk ti chun a pu pa ni sien la khawm an hawi ta hrim hrim a. Lawm um ka ti a, kan nui ngat ngat a, kei lem chu min hre naw pal an ti ka ti a. Video lo la hai sien ni ding ka ti le a lan um naw a, lawm um ka ti hle a. Le hi lai hmuna le ei thaw dan program ei siem dan hi an ang naw a. Kha hma khan Silver Jubilee Hmar Inpuiin an hmang a, kha lai hmuna khan a khuollien kha a hnung tieng ei sie a. Unau Manipur-a hai chun mak an lo ti a. A poimaw a hnung tienga an sie kha mak an lo ti a. Vawizan khawm hin Manipur hai lo thaw dan deu am a ni ding. A khuollien tak, a Sikpui pa tak, thuhril dinga ei ko hmasa tak kha hieng tieng hin chu ei thaw ngai rak naw a. Chuleiin chun vawizan kei a ai te cheu ei ti am a ni, a bul ka hung ṭan mei mei a na. A hma tieng hin a chin hai deu ei ko a. A tawp tieng a poimaw tak, a boss tak kha ei ko hlak a nih ti ka hei hril sa nghal ni bawk raw se. Lawm a um a, hi lai hmuna ka phu lo, ka dawng lo ding Thangsuo puon dam ka hei dawng a, a mi petuhai chunga lawmthu ka hril a. Thu tam tak hril ka tum naw a. Kha hma Hmar Inpui lai khan lengtul thu kha ei hril a. Mipui khan phur khawp el a, status-a khawm khan ka um sawt a. An dik char an nawm papui ruol ka hnunga hai khawm hi a tar tieng chun en pei naw ni chu. Kei khawm khu hi ei Sikpui pa khun a kar po le buri, buri mi ti a. A poi chu poi bek bek naw a chu maw. Ei ka zuk hril tum tak chu. A dawng deu hi chu lawm chun lawm deu a ni pasalhai hin. A dawng deu an lawm a, a upa deu, in kut beng sup sup naw ro, thil nal khawm a ni naw. In kum le in phu lo in dawng deu deu in zawng a. Ana chu ka zuk hril tum tak chu. Lengtul ei ti hai hi ieng leia lengtul am a na. Pasalhaiin in en a, in biek naw tlat chun, nuhmei chun va beisei dan le pasal van ruk dan um lo a ni chu. Pasalin nuhmei in ru, an inruk a na. Nuhmeiin pasal van ru tup sien la chu dan ei bawsiet nasa ding a ni chu. Chuleiin chun tuta inthok chu a upa deu hlek hai, a hrethiem ding cheu an ni lem a nih. Naupang deu in nei chun in sek an ta, nur an ta, in dawnna ding in hmakhua pik mei mei a nih. In nauhai dawn tul a ta, in nuhmeihai dawn tul an ta. Chuleiin chun tuta inthok chu lengtul hi siem tum naw ngei ta. An lo um pal a ni khawmin a poi naw la ting ka tih. Vawizana ka thukharna ding chu kha hma khan ka hril ta a. Ka hril lai khan ka ti ni chu kei chun maw. Lenghai chun maw, mani in sunga, mani kohran sunga, mani khaw sunga sin tam tak an la thaw thei a nih. Nunghak lengtul lem chun ṭangkai nasa a nih. An in sunga mawphurna po po, sum le puon zawngna kawnga khawm ni sien la, sin le ṭuon zawngna kawnga khawm ni sien la, hma an lak nasa a nih. Ana chu inlau um tak le hnamin ei thaw hla chu lengthlawnhai khu hin nih. Thaw nei lo, zingkar an tho a, zal an nghak nawk a, bu an fak a, a bo nawk a, dawr an ṭhung a, an gawp a, lengdawk nei lo hai. Hieng ang ni pal ei ti. Hmar hnam hin lengthlawn tum naw ngei tiu a, lengthlawn nek chun lengtul chu ṭha ka la zuk ti lem a ni chu. Ka thukharna dingin, Hebron hin ieng taka min thaw fuk a ni mi hril ve ro. Lower Kharthawngin Pu Chief Guest-a kan ko nuom cheu ka ti a, scheme in la dit a ni chun mi ko dal ro a ti chu. Nangni hin ieng taka min thaw fuk a, Pu Zosumthang Hmar in zuk kei dawk el pa hi mak chu ka ti thim a ni chu ti. Ieng ti ta hi lai hmuna, khuollien ni bawk, Sikpui pa ni bawk dinga a hun her lut el khu hi, i thaw tak chu in nei a nih. In chunga hin lawmna a nei a ni chu ka ring a. ama hi a lungrila um hril tup tup, a ti naw zawng khawm thup bek bek lo zuk hril tup mi a na. Hi lei hin in thuruk mi hril dingin ka ngen cheu a nih. Chuong ang tak chun kei khawm hma la veng ka ta, iengtik ni amani chu ko dawk kan la tum ve ding a nih. Hmar hnam dam zing sien la, hi Hebron khuo, hi lai hmuna lawm in um a, HWA chungchang khawm ka hung ngun ta, an hawi a, Gaubura khawm fel deu in nei a, EM Pu Samsing khawm fel deu, dung insang deu el, ṭha hlawm el in nei a, lawm a um a, in renga chunga lawmthu ka hril ni raw se, ka lawm e. Pi Lalropui Hmar, lawm a um tak zet. Tuhin Kimkima hla sak dingin ka hei a nih. Tuna Kimkima hla sak tur nei rawn sawm a nih. Hello. Chibai vek u le. Hman kum thum kum li kal ta hang ka lo zin a, New Sangbara in ka lung in ti leng khawp mai hei, ka unaute, ka nu le pa, ka pi le pute, zanin a in zavaiin chibai ṭha mi ka buk a che u. Sikpui ruoi chibai u le. Thinlai a na, ka na duh tawh lo. Aw, i zun ngai lunglen vangin tiin zan ṭan ang aw. Ring deuin. I zun ngai lunglen vang hian maw, mahten tawnmang ka tawng ngai lo. I zun ngai lunglen vang hian maw, zinga zalin var ṭian ka lo. I zun ngai lunglen vang hian maw. La ti ring ro. Sakruang an lai tha a zam lo. Hmangai biahthu kan inhlan a. Induhna nen kan hlim ngei e. Rinawm biahthu kan intiem a. Beiseina nen a par mawi e. Kar hlat vanga hmangaihna thinlai. Derna an ka i lo lo. Thinlai a na ka naute. Val dang vanga min hau ngai hi. Khua vel a zi ka naute. Val dang vanga luai thli nul hi. Ka na duh tawh lo, ka naute. Nang hmangaitu min khawngaih ro. Ka naute. A bass ka ti hniam lo maw, a sound ka ti ring ro, a pangngai kha. Ro sum le pai ka nei lo. Silfen man to ka nei lo. Val tin khum sakruang ka nei lo. Mahse ka hmangaihna ka hlan che a. Ka thei zawng hi i ta a nih. Come on, everybody, sing along. I zun ngai lungleng vang hian maw. Mateng tawnmang ka tawng ngai lo. I zun ngai lungleng vang hian maw. Zinga zalim var chian ka lo. I zun ngai lungleng vang hian maw. Sakruang ngat lai tha a za lo. Alright, ka lawm e. Nakinah ka rawn zai leh ṭeuh ang. Okay, thank you. A hlimawmin a ngaithlak a nuom hem hem hle mai. Second session dingin phur a um ta hle a nih. मैं हमारे EM Shri श्याम सिंह इंगती जी से अनुरोध करती हूँ कि वो कृपया स्टेज में आके अपने स्पीच से हमें प्रेरित करें। Tuhin, ei EM pa Pu Sam Singh Ingti a hun hlu tak changa speech mi nei pek dingin ei hei ko ni raw se. Chu zoa Miss Tharte Lalsim hun nei pek nawk ding ni raw se. सबको नमस्कार। सबको नमस्कार। आज हम लोग का ड्राइंग का, इसका प्रोग्राम का चीफ गेस्ट हम लोग का Dima Hasao autonomous council का EM Jasomphang sir जी और साथ साथ गेस्ट ऑनर हम लोग का रुपुई जी, और वो हम लोग का बोर्ड का चेयरमैन भी है और भारतीय जनता पार्टी का माइनॉरिटी का प्रेसिडेंट भी है। वो अपना काम छोड़ के भी जहाँ हेब्रॉन में इस प्रोग्राम के अटेंड कर नहीं सकता है, इसको भी मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। और साथ साथ जहाँ डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट उमरांगसो के हेब्रॉन का गामबुरा जी, और साथ साथ हम लोग का जहाँ हम लोग का रुपुई इसका प्रोग्राम का प्रेसिडेंट सेक्रेटरी और सभी लोग यहाँ डाइस में रहने वाला लोग का मेरा तरफ से प्रणाम करता हूँ। इसलिए सभी लोग भी जानता है आज का दिन, तो सभी आज दिन 11 बजे का प्रोग्राम आप लोग रखा था, क्योंकि ये हम लोग का असम डॉक्टर हिमंता शर्मा जी आए हुए थे उमरांगसो में, इसका वजह से आप लोग थोड़ा रात के प्रोग्राम बनाई हुई थी। इसलिए सबसे पहले आप लोग को मेरे तरफ से इस प्रोग्राम अच्छा से ऑर्गेनाइज सकता बोल के मेरा तरफ से बहुत बहुत आप लोग का कम्युनिटी और जहाँ हेब्रॉन लोग का सभी और शिलोंग लोग का जहाँ का मेरा तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। सबसे पहले एक नंबर वो है, आप लोग एक मर्दन हमको दिया था, तो हेब्रॉन और शिलोंग, तो शिलोंग ने डिमांड किया था वहाँ में कमला नगर में, ये पोलिंग स्टेशन से ज़्यादा दूर हो गया, हम लोग का शिलोंग में एक पोलिंग स्टेशन चाहिए। चाहिए ना आप लोग? चाहिए तो ठीक है। लास्ट हम नेपाली बस्ती धर्मनगर में सेम ऐसे हुआ था, खुद मैंने किया था, जहाँ में हम लोग सारपांगी पोलिंग में ज़्यादा दूर हो गया, इसलिए हम लोग का एक पोलिंग चाहिए। तो साथ ही साथ हम अपना राइटिंग पैड से लेके हम डीसी साहब का देके वो साथ ही साथ आज हम लोग का नया पोलिंग फिर मिल गया था हम लोग का धर्मनगर बोल के एक 3 किलो एरिया में। सेम ऐसे में फिर आप लोग भी जहाँ में पॉपुलेशन हो गया टोटल हम लोग का एक 970 पॉपुलेशन है हम लोग का कमला नगर एलपी स्कूल में, इसलिए आप लोग जो मेमोरेंडम दिया था, वे हम लोग का दादा, हम लोग का प्यारे, हम लोग का काउंसिल का ईएम जसवंत सर भी है। तो हम लोग 10 जन मिलके हम लोग इस जोर से जोर इस बार का इलेक्शन तो कर नहीं सका, टाइम तो आगे से आप लोग देने शाम कर नहीं सकता था, अभी तो टाइम तो ओवर हो गया, इसलिए नेक्स्ट Council election में लेने के लिए हम कोशिश करेगा। आप लोग का सबका सामने में आप लोग का, हम लोग का दादाजी लोग भी है, सब मिलके हम लोग एक एप्लीकेशन देके, हम अपना राइटिंग पैड से देके ये सुलुंग में एक नया पोलिंग स्टेशन बनाएगा बोल के आप लोग एक मेमोरेंडम दिया था। तो मैं आप लोग का सबका उम्मीद करता हूँ, मैं जोर से जोर जो वो मैं आप लोग का काम करेंगे। नेक्स्ट 2029 जो election, council election का, इस टाइम में तो हम जैसे भी लेकर हम कोशिश करेगा, यही है। तो आप लोग सभी लोग भी मालूम है, इतना दूर से जहाँ मिजोरम से आके सिंगर लोग लेकर आके आज अच्छा से गाना करा, आप लोग भी सब भी इसके लिए सब बहुत बहुत हम दिल से इसको भी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि आज रात भर आप लोग अच्छा अच्छा गाना और हिंदी गाना भी करेगा, इंग्लिश भी करेगा, सब गाना करेगा। फिर भी सिंगर होने से खाली अपना भाषा नहीं होता, कार्बी भाई लोग भी ऐसे होता है, सब एक सिंगर होने से सब कुछ गा सकता है। ऐसे में फिर हम उम्मीद करता हूँ वो अच्छा अच्छा गाना करेगा। आज अच्छा से हेब्रॉन में जहाँ रहने वाला सभी लोग भी, जहाँ मार है, बेटे है, खेरमा है, तो सभी लोग कार्बी भाई लोग में सब भी है, एक कोठा दादा भाई के जैसे मिलके हम लोग अच्छा से काम करता है। आज दिन में भी आप लोग इतना रात होने से भी इतना सुंदर से, इतना कलरफुल, आप लोग सभी लोग भी इतना प्यार से, पीस से आप लोग इस इतना ठंडा, इतना रात समय से भी आप लोग जहाँ पर आ सकते हैं बोल के। मैं ज़्यादा लंबा नहीं करेगा, आप लोग भी सब भी मालूम है, हम लोग का डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट में उमरोंगसो में सभी मालूम है, जहाँ में हम लोग का इंडस्ट्रियल एरिया है, टूरिस्ट एरिया है। आज हम लोग का असम का chief minister doctor Himanta Sharma ji ने आए के आप लोग का सामने प्रेस पूरा आप लोग का मीडिया में देखा है। आने वाला दिन में उमरोंगसो में 2 साल, 5 साल के बाद में आप लोग का पूरा चेंज हो जाएगा। आप लोग देख सकता है, अभी भी हेब्रॉन में देखो, पहला सरकार लोग आए के आप लोग का खाली जुबान दिया था, कुछ डेवलपमेंट देगा बोल के जुबान, कुछ कर नहीं सकता है। तो हमारा इलेक्शन में आप लोग मदद दिया बोल के हम लोग का दादाजी जसमथांग सर ने, चलो मिलके हम लोग के हेब्रॉन में भी एक रास्ता तो बनाना बहुत जरूरी है। इसलिए आने वाला दिन मेरा सरकार और 3 साल तो है, आप लोग सब भी मालूम है। ये 3 साल का अंदर में आप लोग का और हमारा दादा से दो जन मिलके से भी आप लोग का जहाँ में सबसे जरूरी तो रास्ता है, रास्ता ठीक हो गया तो रास्ता में भी आप लोग का फुटपाथ बनाने तो जरूरी है और आप लोग का कम्युनिटी हॉल भी जरूरी है। तो ये 3 साल का अंदर में आप लोग हमको लेके दे दो, आप लोग का क्या चाहिए, कम्युनिटी हॉल चाहिए ना ओपन स्टेज चाहिए, आपका हमको लेके देने से हम कुछ तो आपको लोग मदद करने के लिए हम आप लोग का वादा करते हो। तथा सा मेरा बस यही खत्म करता हूँ। जय हिंद। Mipui ei tam a, a mihriem chau inlang loin kut ben kha inphalam naw ngei ta. Ṭhuoituhaiin thu tak tak an mi hril khai kha kut ben ei lawm ding a nih. Tawel ding ni lo. धन्यवाद श्री सामसिंग इंगती जी, आपके इन सुंदर शब्दों के लिए। Tuhin Miss Tharte Lalsim ei ko ding a na, chu zoa chun felicitation of guests by Sikpui Committee ei ko zawm ding a nih. Tuhin Miss Tharte Lalsim hei ko ei tih. Hello, hello. Oh, are, are la nui ti rang dua. Harte Lalsim, a thiem tak zet. Nakie le second session tieng ei ko nawk pei ding a nih. Tuhin felicitation of guest, Sikpui Ruoi Committee hai a hun ta nawk ei ta, chu zoa Nepali dance by Rosary Rai ei ko ding a nih. Tuhin Sikpui Ruoi Committee hai hun ei pek ni raw se. Felicitation program hi thei tawp ei insuo zing laiin kan fel naw khawp el a. Vawisuna khawm khan felicitation khawm voi hni voi thum ei fepui a. Vawizan khawm voi hni ei la thaw zawm ding a nih. In mi ngaithiem ka hung inngen ni raw se. Tuhin Pu Roger, Chairman, HPCD Assam Hills Region, mi hung ngir pek sien la, thilpek mi hung sang pek sien chang a tih. Chun tuhin memento inhlanna Sikpui Ruoi Celebration Committee Umrangso Upa Jacob Thiekin Sikpui pa le Sikpui nu inhlanna hung nei a ta, mi hung ngir pek hai sien chang a tih. A thu hi la hang tiem pha dei ti. Sikpui Ruoi chawimawina thilpek Pu Zosumthang Hmar, EM DHAC, Umrangso-a Zo hnathlakhaiin tarik ni 5 December kum 2025 Zirtawpni hin Hebron khaw sunga Sikpui Ruoi hmangna Sikpui pa dinga kan fielna che mi sukpuitling pek a, kawng iengkima pa chan changa hma mi la pekin hi program hi puitling thei chau a nih ti hre zingin lawmthu kan hung hril. Pathienin in hma ṭhuoi pei sien, hnam pa ni pei dingin ditsakna insang tak kan hung hlan che. To God be the glory. Date 5th of December 2025, Hebron Umrangso, Secretary Upa Pauthiankap, Vaiphei Chairman Upa Jacob Thiek. Sikpui Ruoi chawimawina thilpek Pi Laltuorpui Hmar, Umrangso-a Zo hnathlakhaiin tarik ni 5 December kum 2025 Zirtawpni hin Hebron khaw sunga Sikpui Ruoi hmangna Sikpui nu ni dinga kan fielna che mi sukpuitling pek a, kawng iengkima nu chan changa hma mi la pekin hi program hi puitling thei chau a nih ti hre zingin lawmthu kan hung hril. Pathienin i hma ṭhuoi pei sien, hnam nu ni pei dingin ditsakna insang tak kan hung hlan che. To God be the glory. Date 5th of December 2025, Hebron Umrangso, Secretary Upa Pauthiankap, Vaiphei Chairman Upa Jacob Thiek. Mipui kut beng kha indawi naw mei niu. Le, tuhin. Le, tunah hian a te ber aṭanga a upa ber pawhin kan lawm em em, kan hlimpui em em, kan ngaihsan em em. A aw a min awi a, min tihlim tura Mizoram aṭanga rawn kal Kimkima men rawn ding sela, hei thilpek hi min hlaksak se hram e. Kha po kha ning a ta. Hril thei an nawh, nakie a hung um nawk pei el thei ni. Kan program, kan hun chen hin la dit tawp pawt ei tih. Sikpui Ruoi Committee an chunga ei lawm tak zet a nih. Tuhin Nepali dance dingin Rosary Rai ei ko ding a na, chu zo chara chun HWA Hebron unit hai hun ei pek ding a nih. अब म नेपाली डान्सको लागि मिस रोजरी राईले अनुरोध गर्नु हुनुहुन्छ। धन्यवाद Miss Rosary Rai. Tapaiko ramro dance ko lagi. Tuhin HWA Hebron Unit hai hun ei pek ding a na. Chu zoa chun Miss Evelyn Fimzairem infiemate ei ko ding a nih. Tuhin HWA Hebron Unit hai ko ei tih. Lawmawm khawp el a, hun kan hni angin hun kan lawm tak zetin HWA hai chun. Vawizan hin hun tawi te chau zuk lak kan nuom a. U Zosumthang hai nu chawimawina thangsuo puon keini Hebron Unit HWA chun hang inhlan ve ma. Hi lai hin lunginsiet takin mi zuk mi dawk pek hai sien la. Pui, kut lo ben ei tih. Kut ben tieng kha indawi a ngai ṭhak naw a nih. HWA hai in chunga lawmthu ei hril ni sien la. Tuhin hla sak dingin Miss Evelyn Fimzairem infiemate ei ko a. Ama zoa Mister Lalzairem Khelma ko ei ta. Chu zoa traditional show a lo um a, khawm chu in lo in ready dingin, in lo inring dingin ni raw se. Tuhin Miss Evelyn Fimzairem infiemate hun ei pek ni raw se. Hmangai ram nuom ti hla sak ka tih. Hello, hello. Miss Evelyn Tinzairem. Chunga ei lawm tak zet a nih. Program kha nakie va ei suklang angin ei tleng zeu zeu ding a nih ei ti kha. Tuhin ei nghak hla em em, ei Sikpui pa Pu Zosumthang Hmar, EM DHAC a hun pe ngei ta. Ama zo chara Sikpui nu Pi Lalturpui Hmar aman hun lang a ta. Chu chun ei first session chu ei suktawp ding a nih. Tuhin Pu Zosumthang Hmar, EM DHAC, ei Sikpui pa hun ei pek ni raw se. Ei rengin ei kut lo ben ei tih. Hello, hello. A hmasa takin hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu ka hei hril a. Inzaum tak tak hai. Hi hin khat naw hi sound system. Inzaum tak tak hai. Pu Samsing Engti, EM NCHAC, Pi Ropui, Chairman, Social Welfare, Gaubura Hebron, Sikpui Celebration Committee, Hebron Village Committee, ei unau Biate hai hung an um am aw? Unau Biate hai in ban mei phar pek ta u. Ehe, lawm in um khawp el. Unau Biate hai. Unau Vaiphei a hung in um am? Lawm a um. Unau Khelma. Ka lawm tak zet cheu. Chu khela ei hnam sipai ṭhuoituhai, ei artist hai le Hebron khaw sunga association le organization-a ṭhuoituhai popo le Hebron in tin pa nunghak tlangval le hi laia hung khawmtuhai popo in rengin kum 2025 Sikpui Ruoi zan chibai kut changteng pharin ka hung buk cheu a nih. Sikpui Ruoi program-a in mi ditsakna ang taka a hun le a darkar hung hmang thei loa kan umna chunga in hriethiemna le in ngaidamna a hmasain ka hei ngen a. Hebron khuo hi Assam ram sunga dingin tiin ka tih. Hmar khuo laia ka hriet in tak tak am ka ti ta ding. Ka sir in tak tak. Ka hriet vat naw tak tiin ka tih. A ni ka ring a, an khel ka ring naw a. Kei chun Umrangso sunga ei Hmar nau um khawmhai hi vai ruol laia saw inzep kuol vel mei mei cheu anga ka lo ngai a. Hieng anga khaw burip le khawpui tling in lo um hi elected ka ni hnung hin ka hriet chau lem a nih a. Ka hriet nuhnung tak, ka hriet in tak tak am ka ti ta ding khawm ni sien la, Hmar khawvela ka ngaina tak le a mi suklawmtu tak in ni ti hi vawizan hin ka hei puong a. Ka lawm hle cheu a nih. Tuhai ti dan am a nih. Iemani football inhnel thiem deu mani lia, cricket inhnel thiem deu mani le, hla sak thiem deu hai, mihaiin tulai ṭawng dang deua ka star tawp cheu an ti ang deuin, Hebron khuo hi ka star tawp a nih ti kha in mi hei hriet pek dingin ka nuom a. Hebron khuo hi chulei chau chun tieng ka ti, vawizan khawm hin. Nakie va Pi Ropuiin a ti ang khan program-a hin ṭhang mei mei lo ka nih. Ka hminga banner an tar a, Sikpui Ruoi, chief guest amani, Sikpui pa amani lia, program dang danga ka hming hi an tarna tam ka ṭhang ngai nawh. Chieng chiengin kum liem khan Tatephaia ka ṭhang a, ka hming chief guest-a an tarna ka voi khat ṭhangna ni ka life-a. Ka life-a ruok chun ka tiangin hming tarna a tam. Pathien zarin elected ka ni hma khawm khan a lo tam a nih. Amiruokchu ka ṭhang ngai nawh. Vawizan hi ka voi hni ṭhangna ni chu, hieng ang program-a hin. Chulei chun zan chau khawm ni sien la, ka ngainat zie cheu ka suklangna hung ṭhang ka ni leiin, a hun taka ka hung ṭhang thei naw khawm khan in mi hriet thiemna ka hei ngen a. Ka zuk ti ang chun ka lawm hle cheu a, ka lawm em em elna cheu chu politics-a um ka ni a, politics thu khawm ni bek loin election chungchang thu dam ka zuk hril nuom a, ka zuk hril a ngai ding a na. Hebron khuohai lia kei ei inlaichinna inṭan dan ka zuk hril ding a nih a. Kum 2023, kum 2024 ti lem ka tih, MAC election tawm khan ei Gaubura, ex Gaubura khawm ka la ti phal nawh, Pu Tuokung Gaubura a ni lai khan MAC election ding chungchang haia kan inbetu a, voi khat chu ṭhahnem ṭhang ṭhang inla ti ka hril pek a, ama khawmin voi khat chu khawsung khawm hung sir inla, ei CM pa khawm ni sien la, nang khawm in remchang dungzuiin hung inla ti kha a mi hung hril a. Amiruokchu keini kha kan hung remchang thei ta naw a. Kan hung remchang naw lai zing khawmin keiin kan hung remchang thei hlawl ta naw leiin, iengtin am ei thaw ta ding a na ka ti a. Chu chu laia chun annawleh keini hung el kan tih, Haflong tieng a ti a. Haflong-a khan mi tam tawk tak el in hung kha, a tu tuhai mei in hung, vawizan hin ka zuk hril chieng vawng ta naw cheu khawmin, bus pakhat le motor te iemani zatin in hung a, Haflong-a election politics thu hril dingin ka ina ei inko khawm a, ei CM pa ei hang ko a. Chu laia chun ei CM pain hun a nei a, hun a nei zoin nangni khawm in fe kai nawk a, a Hebron tieng in kir nawk a. Election a hung tlung a, result a hung suok a, tieng ka tih. 70%, 80% ding in polling-a BJP in hung vote tling el kha chu, khang baka keini politics-a umhai ta ding chun lawmna um ta nawh. Ka lawm hle el a nih. Kan tling hnunga thangsuo puon mi hun khumhai le ram tin ram tang hung chawi kuol vel hai kan lawm bek bek le. Ei inbiek nang le ei ti anga indik taka ringumna kawla, in inthutiemna anga ka ina, in inthutiemna ang thlapa, khang anga result hung suok el kha chu ka ngaituo a, ei CM pa le khawm khin kan inbiek rawn a, result suok zo hnung khan ei CM pa khawmin Hebron hai kha an khuoa fe inla chu an solid el hmel ie maw mi ti pek a. Kei khawmin ka ring a nih ka ti pek a. A voi khat chau khawm a ni nawh. A vel a vel khan ei CM pa khawmin kha result chungchang thu kha a min dawn a. Chuleiin chun nangni zarin kei khawm ka zawng lu mihriem luin min chang pek a nih. Ka hmaiin mi siem pek a nih. Chuleiin chun vawisuna EM in mi ko theina khawm hi, EM ka nina khawm hi, a thapuia ṭhangtuhai nangni in ni ti hi ka chieng leiin, in chunga hin lawmthu hrila hung ka nih. Chuleiin chun kei khawma la zuk hril met ka ti, Muolhoi iemani zat an um a. Ka hril dal ding. Aw le, hril lang ṭhang a ti. Ana chu ka hun ka lak sawt ta lo ding kha, hla sak a. Muolhoia 2021 MLA election campaign-a khan ka theina po po kei khawmin ṭhang ka lak a. Ei EM kha lai khan kei ka EM naw a, Pu Ngamrothang hma a lak a, kan inhlawp a. Muolhoi khaw sunga khin development khawm MLA election hma metin pek thei po po ti ding deu thaw khang anga Muolhoia development a lut kha a la um ngai nawh, a ruolin. A pakhatna dingin Muolhoia inthoka Haflong panna main road hraw thei mumal ni ta lo. Chu lampui chu black topping dingin kan siem ṭan a. A pahnina chun a Muolhoi ta el a ni naw khawmin, Muolhoi chu ei Hmar innghatna, ei Hmar pumpui hnam innghatna khaw lien tak an ni leiin, Hmar Inpui office ding kha Pu Ngamrothang a department-a inthokin Town and Country Planning a chel lai a ni lei khan Hmar Inpui office ei bawlpui a. Chuong ang bawkin HSA building sawng hnia a mei ti ding bawl khi. Kei a department enkawl EM ka ni naw khawmin, MAC ka ni khawm khan department, council PWD lia MAC package fund kha ka enkawl a nih a. Kha fund khan HSA building kha ei bawl bawk a. Chu le inruol chun tuta Vengsak tieng panga PCI biekin tuola inthoka Huonveng hei fena khi lampui khawm khi cement dalaiin sin a fe zing a. Chuong ang khawp chun Muolhoi khaw sunga hma kan lak a, ei CM pa khawm kan hril pek kan thu a lak lei khan. Chuong ang chun Muolhoi khaw sunga program khawm kan zu nei nghe nghe a, kei khawmin thuhrilnahai khawm ka nei a, kan thuhril zoin tuta ei president ni lai ding Pu Nicholas a ina khin CM pa an mi ko lutpui a. Chu chu laia chun Muolhoia 60% BJP a hmu ding an mi ti pek a. Result a hung suok chu ka rei khaw lai 60%, 17% khawm an hmu phak nawh. Polling panga um a, pakhat khawm an hrat nawh. Chuleiin chun tuta term sung po po Muolhoia development a lut ta naw reng reng. Keini elected a umhai, hienghaia inthok khan nangnihai khawmin council-a kan awm khau thei dan ding le kan thu lut theina ding khan hma in mi lakpui hi a hung ṭul hlak a. Chuleiin chun Muolhoia ei ṭhuoitu ei leader-hai po po khi president khawm ni hai sien, village authority, VDP val upa, kei kan nawm a tihai po khin chun mi support hlak chieng chiengin, amiruokchu a mipui khi kan hne thei naw a. Hi tak khi ei hnamin politics khawm ei intarpuihai an nih. Chu chieng deuin ka puong el a nih. An thei da khawm chu ka zuk ring bek naw, an nina indik tak ei hril a ni lei khan. Chuleiin chun Hebron khuo hung sir der lo a khang ang result an mi pek kha. Voi khat chu ieng tik ram aw Hebron khuo hin fe in, Hebron khuohai ka sukhlim thei am, ka suklawm thei am, program neipui reng reng lang ti kha kei khawma hun sawt taka inthoka, ti ngei ti kha MAC result a hung suoka inthoka kha ka lo ring ril ta reng kha in ni a. Chuleiin chun voizanin hieng ang program ka hang hmangpui thei cheu hi ka lawm a. Ei celebration, ei Sikpui Ruoi celebration chairman, ei upain kan nu a hung phone a, hi ei Sikpui nu ti ngei ti. Sikpui Ruoi kan hmang tum a, chuleiin chun mi hung ṭhang pek inla ti kha a hung hril a. Kha a mi hung phone hma daia kha Sikpui Ruoi voizan hi chu hmangpui cheu kha ka lo tum hrim a nih a. Suna hin chu an tak ding a nih ti kha ka chieng a. A san chu program dang dang tuta Chief Minister hung ding khawm kha iemani chena inthoka kan lo hriet lawk a ni ta bawk le. Chun suna hin kei khawm sin dang dang hi ka hau hlak lei khan. Chuong anga chu kei khawm ka lo inri ruong a nih a. Hi, chu chu mi hrepuitu chu hi tlangval Chungte Lalchungtho, ka PA pa, ei PA pa hi Mizoram sunga hla sak thiem, mi'n an ko ngam naw rak khawpa a rek tam pali panga vel zawng la, program hmun khat ei hmang ding a nih, Sikpui Ruoi zan ka ti pek a. Chu chu laia chun ama khan pu ka hang phone phawt hin khaw lai am a hmun ei hmangna ding, program ei hmangna ding tiin an min dawn a nih, khaw lam ka ti pek ding ti khan, a min dawn, a min dawn a. Haflong tarik 5 December, dar 12 an hung lut lan le hun, chu chu bak chu la hril thei naw mei ni ka ti a. Amiruokchu, ama khawm a min dawn, a min dawn tak lei khan hril naw ngaina um chuong ta naw a. Ka zuk hrilna san tak el chu, nangni in mi ko hma daia kha hung ka tum reng a nih, vawizan hin. Chuleiin chun hmun danga nangni khawmin hieng ang program-a a vel vel chun ka lo hung thei tak naw khawma, kha lei tak khan Pi Ropui khan ieng tianga ieng tak min thaw pek a tina, ama ta dinga Lawrkarthawnga mi ko lut dinga 70% hmu chu thil um thei lo ang tluk ning a tih. Kha lei khan ama chun a mi ko dawk mei mei ring a um naw tina a ni chu. Khang ang kha a ni lei khan vawizan hin kei khawm ka lawm tak zet cheu a. Chu khela vawisun program-a ka lawm bek bek elna pakhat chu ei Sikpui Ruoi chau ni loin Zo hnathlak hai inlaichinna siemṭhatna hmalam, inpumkhatna siemṭhatna puma hi program Sikpui Ruoi in hei ri ruong hi ka ngaituo a, Hmar khawvela lungril puitling tak in ni nih ti khawm hi ka hei puong el a nih. Hieng anga Sikpui Ruoi nia program, Zo hnathlak hai inlaichinna siem dinga program ka la hriet ngai nawh. Chuleiin chun ka lawm tak zet cheu a. Ei unau Naga hai, Zemei, Rongmei, Lengmei, mani ṭawng inhretu der lo, Ao, Sema, Lotha, Manen ti hai, mani ṭawng word khat el khawm inhretu lo hai hnam khat an um thei chun, eini Zo hnathlak hai, ei ṭawng 50% inhriet po vawng hai ieng leiin am unau in um thei naw ngai ta ti hi vawizan ni hin ei hriet thar ka hei nuom a. Chuleiin chun nangni hi hung rawt dawktu hai hi kum tin hmang tum inla, tukum hin hi lai Hebron-a ei hmang a, kum nawk an le ei unau Biate hai ina khuoa mani hmang inla, chu chun ei Hmar nauhai kha chawngpu taka hang ṭhang inla, chuong ang chun unau Khelma hai inhmang nawk hai sienla, chuong ang chun chu huna chun unau Khelma hai khan, unau Hrangkhawl hai amani, Hmar hai amani chawngpu chan hang chang nawk inla, hi Umrangso sunga inthokin Zo hnathlak hai inlaichinna thar hung intin ngei a tih ti hi ka beisei tlat a nih. Chu chu lei chun chuong ang program in hmang zatin kei khawm mi hung hre inla, ka hung thei naw khawmin in ruoi ṭhena ding sum chu hung tuk zie dingin kan ti a nih. Chu chu lei chun hieng ang program hi a um zen zen naw a, hi laia inthok hin ei inlaichinna, ei pi le pu hai inkhang chena inthoka leadership inchuna leia amani, unau ei nina khawm ei intheinghil vang vang el ta. Khang ang thil hai po po kha ei hei siem ṭhat thei nawkna dingin thei patawpin pa in hung lak thar hi ka zuk nuom a. Ka hun ka zuk hmang sawt rei a. Tawp tieng panga zuk feng ka ta, thil ka zuk ti ang cheu chun ka lawm em cheu leiin. Ṭawngbaua ka lawm cheu ti el nekin thil inhlan nuomna cheu khawm ka zuk nei a. Hi ei zuk ti ang chun nangni Hebron Umrangso, nangni ta dinga council-a ei thuneituhai kuoma thil hang inhlun, thil hang ngen hi ei awm a khau a, ei huoisen a, chuleiin chun in lamlien khawm ei sukpuitling thei kha a ni a. Chu khela hi ei EM pa Pu Samsing Engti-in a mi ṭhangpui hlak a, kawng tinrenga hin. Chuleiin chun ama khawm hi a kei el ni loin, ama khawm hi iengtik lai khawm ei ngaihlut, ei ngainat hi ka hei nuom a. Chu khela hi ground hi mani JCB-a ei cho kha hi ni. Aw, chuleiin chun vawizan hin ka hei en a, hi ground khawm hin poimaw a la nei hi hei inlang lei hin. Chuleiin chun vawizan hin hieng ang stage hi kum dang ni dang chu hieng anga temporary deua bawl nawk ta nawna dingin, hi stage bawlna ding hin a amount khawm zuk hril ka ta, a sum faiin zuk inlan hlaw hlaw ka ti cheu a, cheng 400,000 tuhin Umrangso Hebron hai ta dingin ka hei inhlan nuom a. Chu chu ei headman, ei gaonbura in mi hung receive pek sien la. Mipuihai ei rengin mi rei tai kut ei lo beng ding a nih. Hieng hin a phekin suklang kha a nal rak naw ding a ni leiin hlan el ka tih. Ei kut lo beng ei tih. Chu khela ei khawtlanga hin mi ngainat hlawk hlawk am ei ti ding, mi suklawm em em el mi pakhat an um a. Chu chu Pu Tukung Gaubura a nih. Ama hi kei tieng panga chawimawina ka hei pek nuom a, ieng leia chawimawina ka pek nuom am a san lei hril met ka tih. Ka bel tienga kan thaw hla tak chu Gaubura inchu nih. Thil dang dang nek khawma kan rel maw am ei ti ding, ka thluk suk buoitu chu Gaubura inchu leia buoina na. Unau le unau khawm buoi rak rak. Pahnam le pahnam laibung hai khawm ni hai sien la, thal ru inhler ti rak khawpa buoi khu. Kei khawma ka thaw hla tak anga ka ngai a na. Amiruokchu ei Gaubura Pu Tukung hi Gaubura election an ni a, ama a ni ta naw hnung khawm khan, a kar khat zo khan hi khawtlang ta dinga a poimaw a ṭul hai kha, hieng chu hieng kha khawtlang ta dingin a poimaw ni tia a mi hung phone a, a mi hung hril kha chu ka star tawp ve a ni ma khawm khu hi. Chuleiin chun ama hi keini kan nupa in Thangsuo puon kan inkhum ding a nih. Kan lawmthu hrilna in chun envelope khawm ka zuk inhlan nuom a. Ama hi khaw lam. Hieng anga khawtlang hmangaitu, tuta in Gaubura, Gaubura khawm ka la ti nuom rak naw tieng pang. Ei tarpu hai, ei sanghai ni bawk. Pu Domsang hin, hieng ang ama hin khawtlang a hmangai ang hin, khawtlang a hung hmangai tak tak dim ti chu ka lunginhangna pakhat ve a nih. A san chu ka tarpu pa ni bawk, ka sangpa ni bawk, ka hung sawr ka kut le ke ni kha in hriet a, lungril sawl taka um ka nih. Chuleiin chun iengtik lai khawm khawtlang, Pu Rokung, Pu Tukung, iengtik lai khawm hi khawtlang hi Gaubura i ni naw khawmin, hma tieng peia tuta neka hma mi la pek ding chein ditsakna ka hin hlan che a, tuhin Thangsuo puon hei siltir kan tih kan nupa in. Chun ka hun ka hmang tawpna tieng an ta a, ka hnung chie hin in zuk ko tho lei khan, ei Sikpui nu, Pi Laltuorpui, ama khawmin, hieng anga nangin thil inhlan ding i ti si chun, kei khawma inhlan ding ka nuom a nih, kei khawm nanga nekin ka dawi bik nawh. Assam ram pumpuia Hmar nau class 1A contractor um sun ve a ni leiin, ama khawma mi challenge ve a. Chuleiin chun ieng am an hlan cheu chu ka hrietpui bek naw a. Chu chu ama in hung hril tang a ta. Chu chena ding chun kei ka hun ka hmang zo ni sien la, Hebron khuo Pathien malsawmna changin dam zing raw se, ka lawm e. Ei pu ni bawk, ei Sikpui pa. Pu Zosumthang! Pu Zosumthang! Pu Zosumthang! Ei Sikpui pa, Pu Zosumthang Hmar chunga ei lawm tak zet a nih. Thu ṭha tak tak el a hril baka permanent stage am podium ei ti ding ei bawlna dingin 400,000 zet ei khuo ta dingin a pek a, chunga ei lawm hle a nih. Chun mipuihai khawma ei hriet ding a thu zawma a bik takin kum nawk State Assembly election tieng khawm ni sien la a thu ei awi pei dingin ei infiel a nih. Tuhin Sikpuinu Pi Lalturpui Hmar a hun la dingin ei ko ni raw se. Hun a lo fe sawt met ta khawmin, mipuihai in mi hriethiemna ka hei ngen a. A hmasa takin vawizan Sikpui celebration sun hun ei hmang zo hnunga zana program ei hang siem hai buoi loa, tu hun le tu darkar chena hun ṭha mi petu ei Pathien hminga hmasa takin inpakin um sien la. Vawizan program hmangtu hungtu, program hmang dinga hung khawmtuhai po po in rengin ditsakna chibai ka hei buk cheu ni raw se. Vawizan hin hun hmang ding hin kan beisei bek naw a, zan tieng khawm khan kan pa kuoma vawizan chu kei chu hun ka nei naw ding a na ka ti a. Amiruokchu a hun le a hun ka hung tlung khan kei khawm hun nei nuomna khawm bau khat bau hni bek hun, a hmingin Sikpuinu an mi ti chun bau khat bau hni bek hun hang nei lo ding kha keima tieng panga inthiem nawna lien tak umin ka hriet bawk leh, chu el khela hi ei ṭhuoituhaia inthokin hun pekin ka hei um nawk bawk a. Tu khan ei EM pa, ei sap pa in a hung hril ta tho a, vawisun hun le vawizan nia hi laia ei program hmang ding hi keini nupa khawmin hun iemani chena inthok khan Hebron-a hin hun pena ding remchang um sien la ti hi kan titina hin kan hril rawp hlak a. Amiruokchu hun um thei lo khan khawsunga sawn lawmthu hril ei bat niin kan inhriet lei khan keini khawmin iengtik am aw hun remchang ei hmu ding tiin kan lo holimna chun kan hril hlak a. Pathien hi remruot dan a thiem a, mak khawm ka ti em em el a. Tuta ei EM pa'n a hril ang deu khan, chief guest khuolin ti hai hin khawlai khawm a ṭhang ngai naw a. Kan inneia inthokin ti el ei ti lo thei lo a, ṭhang a ṭulna chu kei hi a mi tir hlak a. Chuong chau chu ni a, nikum khan kan khawsung Tattephai-a a ṭhang a, hi vawizan unau Hebron khawsunga a hung ṭhang nawk a, a vawi hni ṭhangna a ni a. Chuong laia chun kan lungril le kan ngaituona Pathienin a hriet am an ta, mipuihai khawmin in hriet am a ni ka ti a. Vawizan nia hieng laia lawmthu hrilna program keini nupa khawma hmang thei dinga mi siemtu ei Pathien le Hebron unau Hebron hai chunga khawm a tharin lawmthu ka hei hril nawk ni sien la. Hril nuom tam tak el a um a, amiruokchu vawizana ei thlak hla tak pakhat chu hla tieng hla ruoi kha ni dingin ka hei ring a. Fe khawmtuhai khawm lei nghak hla em em el a. Hla rawngbawlna tieng kha ei la ṭan naw a, ei ṭan ding chau khawm a ni bawk leiin, hi lei chun vawizan hin hun sawt hmang naw ngei ti a. Tu khan ei EM pa in thilpek ropui tak el ama inthokin a hung nei a. Hi lai ei vawizana ei umna hmun zing playground ei hang siemna hin poimaw tam tak el a um a ti kha. Hi lai waiting shed am ei ti ding, hi ṭhuoituhai board hai umna ding, tournament hai um chang, khela um chang haia hi laia open a hang um el kha thil remchang a ni naw a. Chu el khela vawizan khawm hi lai stage hai hi ei poimaw a. Sawi takin ei hang bawl bawk a. Chuong ang chun hi poimaw tam tak el a um a ni a. Khang lai hmuna hmang ding poimaw le ṭul hai tiin ei EM pa chun inhlanna a hung nei ta a. Chu le ruok inruol ruol chun vawizan hin mihriem hi in khat, in le lo ei hang indin a, nu le pa ei hang ni khawm hin, in khata pa hin thil a hmu hi chu an hrawl phur hai hi a hmu a. A nek nek hmutu am ei ti ding, hienghai chu nuhai hi ei ni a. Chun nu le nauhai inkhawmtu khawm nu hi ei ni bawk a. Pasal chun insung khawsakna khawm a hrampui po hi an thaw hlak ang rengin vawizan hin ei EM pa khawmin a lien tak kha a hang hmu a. Waiting shed am ei ti ding, hi lai hmuna bawlna dingin cheng tam tak el a hang inhlan lai dinga khan, kha chauha khan hun tawkin ka hriet naw a, kei khawm hi huna vawizan khawm hi hall hai ei hang bawl a, nasa takin khawsung mipuihai khawm ei sawl a, hi mipui ei ṭhungkhawmna ding tirpal am ei ti ding, hi hall decoration na ding hai khawm ni sien la, pandal khawm ei ti tho a, hieng lai hmuna a cheimawina ding hai le hi lai sunga tirpal ei zar hai khawm ni sien la, hi va waiting shed-a inthoka hi lai mipui open-a ei hang ṭhung el kha mawi naw bawk leiin ka hriet a. Kei khawm keima inthoka Sikpuinu ni dinga hlutsakna ditsakna in mi hung pek ang bawkin, vawizan hin unau Hebron Sikpui Celebration Committee hai am ei ti ding, anni kuta hin cheng 100,000 hung inhlan ka ta, tirpal amanih hall cheimawina ding a poimaw le a ṭul dan dana ei EM pa in a pek cheu le inzawma, insunzawmna ding te le ti mipuihai inthungna ding, mipuihai hadamna ding tieng pang an ta kei chun ka hei zawng. Ei EM pa chu thuoituhai thungna ding a na ti kha. Kei chun nuhmei naupanghai thungna ding tieng pang an nawk an ta ka ti chu. Hi lei chun Sikpui Ruoi Celebration Committee Chairman hai khan mi hung lam pek hai sien la cheng 100,000 hi vawizan keima tienga inthoka ka hung inhlan ni raw se, mi hung la pek hai sien la. Chun HWA na ke khan kan phu ruol lo chawimawina hlu tak el hai in mi hung hlan a, kan lawm hle cheu a. HWA hai khawm ei EM pa chu pasal a nia, HWA ti chun kei a tieng pang an hung ni nawk ta lei khan, vawizana chawimawina hlutsakna in mi hung hlan kha kan lawm em leiin, a sunga um zat hi chu hril nawng ka ta, hi chu hril phal lo a nih. Nakie laia hai kha chu ei hril a. Hi lei chun HWA President amanih te Secretary am ei a remchang chang hung inla, hi dak bawm hi ka hei hlan ve cheu ni raw se. HWA President in hung lam sien la hi dak bawm hi. Puon an mi hung khum lai khan an mi hung be ruk zau a. Beisei nei khawm an hoi hiu tho a ka ti lei khan. Ka thaw suol ka ring naw bawk leiin ka hei hlan el a nih. Aw. Le hril nuom tak tak um sien la khawm, ei hun a lo sawt met ta bawk le, kei a tienga inthokin hi unau Hebron khawm ni sien la, hma tienga inthuruolna ṭha lem neiin, ei khawtlang, ei ram, ei hnam, ei khawtlang khawm ni sien la, hi neka hma tienga hung par vul peina ding chun, nang le kei inthuruolna ṭha ei nei a poimaw a nih. Hi lei chun politics hai khawm ni sien la, khawlai hmuna in fena phawta ke khatin ngir inla, mi hnamhai mi hnuoisie lo dingin, hma tieng peia inthuruolna ṭha lem nei dingin vawizan hin in rengin ditsakna ka hei hlan thar cheu ni raw se, ka lawm e. Pi Lalturpui Hmar, ei Sikpui nu, a chunga ei lawm tak zet a nih. Ama khawm a dui bik naw hle. Tuhin ei first session chu a tawp tieng ei tlung ta a. Tuhin Lalzairem Khelma ko ei ta, ama zo chara Kimkima in a sunzawm ding a nih. Chu chun second session an ṭan nghal ding a nih. Nawn i litum first session ke tang lo, bon sita i litum EM samsing ing ti a phan sita litum chu ning ri lo, second session a hut sita dubom zi a phan pui litum ing chu ning ri lo. Lalzairem Khelma hla sak dingin ei ko ni raw se. Chun second session host tu ding hai, Pu Zona Hekte le Pu Lezer Zote hai kan hand over ding ni raw se. Sikpui Ruoi tul, lam tul zo le hin, hlim lawm takin ei lam ding ti hla hang sak ka tih. Kan lo bik lo ten, Sikpui Ruoi hi lawm ei ti. Sikpui hin thang lawmin, Hmar nau leng han lawm ngaina, nun zie mawi tinreng chawiin. Nghaknu val ruolhai zai tin kan rem, Sikpui lam tul zawla. Hlim le lawmin chawn ban vawr ei tiu, kumpui sulin a lo her ling ta nung, Sikpui Ruoi. Kawng ni angin a hung her suok nawk thei, tu dang zaleng dang ngai bik lo ten, Sikpui Ruoi hi lawm ei ti. Lo chang ka nu, kan pi le puhai, sak hmel tawng ding reng um naw sien khawm. Kan inhil chung nawin hun se hi keini ding kan lawm ni. Hlim le lawmin chawn ban vawr ei ti. Kumpui sulin a lo her ling ta nung, Sikpui Ruoi. Kawng ni angin a hung her suok nawk thei, tu dang zaleng dang ngai bik lo ten, Sikpui Ruoi hi lawm ei ti. Zovan lai ni, Sikpui lam zawla, pi le puhai nun dan chu insirin. Kum ni khamin nun thu kan phak, Sikpuiin thang lawmin. Hlim le lawmin chawn ban vawr ei ti. Kumpui sulin a lo her ling ta nung, Sikpui Ruoi. Kawng ni angin a hung her suok nawk thei, tu dang zaleng dang ngai bik lo ten, Sikpui Ruoi hi lawm ei ti. Ka lawm e. आज हमारे साथ मौजूद है हमारे JP Hangjar junior college से हमारे principal sir. We thank you so much, Principal, for coming to the Sikpui Ruoi Festival. And I would like to call upon Upa Jacob Thiek for the felicitation. Sir, can you please stand from your respected seat? Vawizan ei laia hin JP Hangjar Junior College-a inthokin Principal a hung a. Mipui ei lawmna nei dingin ei kut lo beng ei tiu. And among us, we also have, from the Dimasa community, one of the prominent members in their society, a senior citizen, Shri Sudarshan Johori. We'd also like to felicitate him. So we'd like to request him to kindly come up in the front of the stage. और हमारे Sikpui Pa, Pu Zosumthang, EM from Zinam Valley. Now we call upon the most awaited, a very special guest all the way from Mizoram, Mr. Kimkima. Feedback a um tlat. Guitar-a ka zai kher duhna chhan chu YouTube-a chuan track nen khan ka zai ngaithla ṭhin a. But since tonight is a very special night, I would like to sing to you guys in Leikapui style. Oh, guitar nen, oh. Let's go. Famṭampui an chhak tieng kawleng a khiar. Hmangaina zun zam a um lawm ni ti. A um ngei e mual tin kil tin thlengin. Kei pawh zun a mawi min thuar si. Tui kha. Sara, i zun zam a ni. I zun zau a ni. Le hmeichhia in hmangai ber te hming an sawi lawk teh u. Ka thinlung lalnu iang zo reng an awm lo. Van hnuai la leng zing ang hian. A ṭhat mawina in min hnem a. Rose par iang a heh mawi. Bahsam sen mawi nen. Sarah, i zun zau a ni. Sarah, i zun zau a ni. Ṭhiannu, tu nge hming? Phone keng kha. What's your name? Sarah, Sarah, Sarah. Sarah! Sarah, i zun zau a ni. Sarah, i zun zau a ni. Thangvar kham khuma zo si a le. Piallei kara biethu. Ka hmangai biethu. Khamsa ka nuam e. Sarah, i zun zau a ni. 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 I zun zau a ni. Wonderful tonight, yeah. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She put on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, "Do I look alright?" And I said, "Yes, you look wonderful tonight." Okay, ṭha chung chuong ei ti ang. zo tlang nuom a, i chun le zuol ei lawm, a famkim ngei ang le. Ka chhui thangval nun hlui, min ngaitir vawng vawng. A mawi lo bik lem lo, ka hmangai mai ang che. Ṭha chum chuan kei ti ri, aw ka ngaina che. Ka ring thei lo kei zawng, khua vang a si zawng zawng, van chung la zawng zawng, nang khum zo tur hi an awm thei lo nge, an piang tawh lo nge. I zeizia reng reng hian leng ding a leng ber mai. A mawi lo bik lem lo, ka hmangai mai ang che. Ka chun chuan tlei ti ri, aw ka ngaina che. Hmangai ti a tan zawng, ka hai lo i rem lo. Chun nu le zua tal, han chang thei ila, ka thuam mawi zual ang che, ka chhuang ber zel ang che. Chuti a hnein kei zawng, kar a hla em mai. A mawi lo bik lem lo, ka hmangai mai ang che. Ṭha chum chuan tlei ti ri, aw ka ngaina che. Hello, man. Thank you. Le, second session ei ṭan ding an ta a, an hoi ei ti am? Mipui hai! Le, tuhin first session kharna ṭawngṭaina mi khar pek dingin Sikpui Secretary Upa Pauthiangkap ṭawngṭaina nei a ta, chun first session zo ei ta, second session chu hla ruoi tawp a ni ding a nih aw. Ni raw se. Lawm a um a, ei fe pei a, ei hlim a. Tuhin first session ei zo ding a na, first session a kharna ṭawngṭaina ei hmang zo a. Sikpui pa, Sikpui nu le guest of honour hai chu an nuom le lo suok thei ta ngai ta. Mipui chu hla tienga insuklimna ei hmang pei ding a nih ti kha hre ngei ta. Ṭawngṭainain hun ei ṭan a, ṭawngṭaina bawkin hun ei khar ding a nih. Tukhawm lo bengseng naw ngei ta, ei program ringtu ei nina leiin ei hun ṭan angin ṭawngṭaina bawkin hun hmasa khar ei ta. Chu zoa hla tienga insuklimna, singing festival ei ti am a nih, kha kha ei hmang sunzawm ding a nih. Le ṭawngṭaina nei ei tih. Hei, hi hi hnam dang dang um ei ni leiin ṭawngṭaina, hun kharna ṭawngṭaina hi In hriet am, in hriet naw tam ka hriet naw. Vaiphei ṭawngin ṭawngṭaina ka hung hmang ding ni raw se. Le ṭawngṭaina lo nei ei ti. Mipui a ngir phei aw, lo ngir vawng ei ti aw. Mipui to inla, tun ṭawngṭaina voi khat a ding ei suktawp ding a ni lei khan. Mipui hi tienga um ei ma to inla. Le ṭawngṭai ei ti. Lalpa, ei hepitu ka Pa le ka Pathien. Tuni tak hun tienga nangman ka ma teu, leipui le kawldan te ka ngaituo un lopi ka sa un. La kiengin kipak thu ka hung gen u hi. Zie Sikpui Ruoi 2025 hmang dinga ka hung kisingsak lai un, committee member te khuta kipatin Lalpa, sum le pai cheng khat hmai le um lovin ka hung kipan u, ma te ka hung lak a. Nangma a ginna ngat zing kawmin, lawting taka mat thei le kinem kawmin, Lalpa, ma te haw ka hung lak a, kal te haw ka hung sun u hi. Zie zing laia chun nang ka kieng un la um a, ka ngaituona nangma khuta ka lat zing na teu nangman lei het pei a. Khawsung mi te haw kiphalna, kipiek zawna te haw le, Lalpa, sepna nei, keimau mi te haw sunga kiphalna te haw le, officer chuong chuong te haw kiphalna te haw hmangin Lalpa, tuni program te haw lawting tak mai lopi taka hmang theia ka um ziek un ka kipak u, la kieng kipak thu ka hung gen u hi. Zingkal huna kipatin nangman ka ma teu lei pui, ni tak hun te lei pui tung a. Tuhin zan hun ka program te haw, first session hun hmasa te haw hung hmang zoin hung khakin, Lalpa, hun te haw hung khak ding ka hi u. Himaleh zie nunga chun le Lalpa, mipi kipawl limna, kisuklimna hun te haw hmang dingin, la lama te haw kisuklimna te haw hmanga program te haw hung chie to zel ding a nih. Zie te haw zosie le nangman ei het peiin, Lalpa, ka limna, ka kichawlimna te haw hi nangma het milna lam a hi lo le, nangma min sietna ding lam hi lo a, keima nangma cha te haw hmalam ka sawn zel thei u, nangma het zingna le nangma malzawlna te haw ka het zingna hung hi zel theina dingin, zie program te haw le la thagauin ei thuomin ei umpi to zelin tiin la lungsietna ka hung dawn u hi. Bangkim ei le nangma thu dingin ka hinna ka hun te haw la khuta lan zing kawmin ka Lalpa doi tak Jesu Krista hmingin ka hung dawn u hi. Amen. Le tuhin stage sung tienga ei hotuhai chu an nuom a le chawl dam dingin suok thei an ta. Ei host haiin hma hung lang an ta. A hla tienga insuklimna ei hmang zawm ding a nih. Le. Mipuihai, program a la tawp naw nih, tuhin hla ngaithlak ding chau a nih aw. I hla mei ngaithlak nuom a. In rawl an ring naw de a. Ngat, usher tlangvalhai ruolhai ka lungsiet takin station lam vat ro. Pahni pathum vel. Rang deuin lo ro stage tiengin usher hai ka. Pahni pathum. Usher a ruta um hai ka, pahni pathum lo ro stage tiengin. Beipui thlak ding chau a nih, lo lungngai naw ro. Ei artist hai, Mizorama mi ni le local tienga mi hai khawm ei thaw ding chau a na tuhin. A lo sawt deu khawma ei hrietthiem seng a ṭul a ni kha kha. Tuhin local artist a inthokin nunghak Ka ti ti nan sak el ding a na, ka thuneina a na. Evelyn Tinzoirem, Lawei Committee. Hello, hello, hello. Bula, bula, bula. Hello, hello, hello. Taro, taro, mipui hai. Ana, ṭhuoituhaiin usher an ruol cheu a, i min la ṭhak naw. Usher hai ruol. HWA President hai pakhat tak stage-a hung ro. HWA ṭhuoituhai. HWA ṭhuoituhai, stage team. Volunteers hai kha chawk buoi ta lo ding. Usher le HWA ṭhuoituhai nina ei pek a, kha kha lo fimkhur ro. Ei tap taluo hma zaw tieng. Nakie le, hla inlakna kha a um tho ding a nih. Aw, inngaisa naw ngai ta, thu awi tlang ngai ta. Tuhin. Hla pakhat ngaithla nawk ei ta, chu zoa traditional lai kha lo inring inla. Tuhin Mister Lalzairem. Stage-a ei ko nghal a nih. Hi hi zo ta hin traditional lai kha in hung lak nghal ding a nih aw. Tlangval Lalzairem, stage-a lo hei lawm lut ei tiu. Mipui, ei kut lo ber ei tiu. Zawlkhawpui ti kha ei lam seng ding a nih aw. Hello, hello. Lam zo la hung ro, a lam nuom hai chu. Zawlkhawpui lam kum tin ka ruk vel a. Hmel kha chung chu hma ku leng an tam nge. Sin khawp ka chan ding an leng ve naw. Hril a hei ngei len ruol lai ni. Ka thu le hla naw. Ni tang lova ram kan pai hi. King zo zai khang lu le hai lai hi. Ei ka ta ding in leng ve naw maw. Mi lin mi lal ngur nun val naw chu. Mi sir kuma in en nun si naw. Hmasa ti le mal lungmawl hai ta di. Leng ta rel khum a ol ong nge. Ka thu le hla naw. Ni tang lova ram kan pai hi. King zo zai khang lu le hai lai hin. Kei ka ta ding in leng ve naw maw. Tin khawm sui lung ka pha dik tu naw. Van i tum to van sem la tong ka ta. Kei mi ngai lo va leng a nu hai din. Sa man tong. lawm e. Le. Thu hril ding po an hril zo vong ta, ei ngaithlak ta, tuhin hla vong a ni kha. Tuhin traditional show ei nei ta. Anni an zo char le. Traditional khan lan zo met naw leiin, tuhin nunghak tu min ring a. Thartei Lalsim. Hmasak dingin lo hei ko nawk ei tih aw. Lam kha kha pan naw ni kha. John. John. Attack kha, attack. Ei kut lo ben ei tiu. Oh, in ka si ta. Live a na maw. A si naw te an play thei vong. A full tawp a nai ṭan an thawk a, in nuom chun group-a ka share kha in en thei zing a. A thei thei kan la sak pui a. ding ka hmangai em lei sengin. Lawmna ding a ni phawt chun. Val dang mi pawmsan lem el ro. Le, tuhin traditional Traditional show thaw dingin. Ei, ko nghal ro hai sia. Got. Chi te in tung tir hmet dei di mani. An lo inkhat an. Laigun an lo inkhat a maw, ha, kan che, laigun kan che. A buoina, buoina. Oh. Lo tlu maw. Tuhin traditional show. In an hung lang an ta. An in hun an zuk, an hmang zo chara. Pu Kimkima, ei ko ding a nih. Mipui hai. Tuhin traditional show thaw dingin. An hung lang nghal rawi se. Zora, an ring an ta. An ring ta maw. Tuhin Pu Kimkima. Stage-a i lo sawm ang u. Ka lawm e, ka lawm e. Bialnu hmelṭha ka duh. Ka bialnu dang chu ti bu dang aw. Aw, ka thinlai min nei ang tu. A va sang ve ta ro. Ti ngai ni ha. Alright, let's hit it. Tuai la rui lo, tuai la rui lo. Ka tawn tawh leng zawng te, him ten ka han dawn a. Hawi te nang ai hmelṭha an awm chuang si lo. Ka lengruol duh te pawn e, hmelṭha an ti che. Kut tuang thai an ti hual ang awm min ti. Aw, ka thinlai min hnehtu i, ka lunglai tihlimtu ber i ni a. Aw, ka pa han ma, ngai vawng vawng che e, run hmun le ni le chuan ka duat ka hman che. Tunge i lungdumtu, tu ber nge i thlan? Engvangin nge bawihte i dawt bik ang le? Ka lengruol duh te pawn e, i min hmeh min ti. Kum tuang thai an i hual ang awm min ti. Aw, ka thinlai min hnehtu i ni, ka lunglai tihlimtu ber i ni a. Aw, ka pa han ma, ngai vawng vawng che e, run hmun le ni le chuan ka duat ka hman che. Hmana chuan e bawihte ka lo hre lo che. Tunah chuan ka hria che, ka hre reng tawh che. Ka lengruol duh te pawn e, nei mai rawh min ti. Chun le zua te pawn ka ding lo. Hey, lo sak pui ro. Aw, ka thinlai min hnehtu i ni, ka lunglai tihlimtu ber i ni a. Aw, ka pa han ma, ngai vawng vawng che e, run hmun le ni le chuan ka duat thiam ang che. Team tlawm kan thiam an. Monitor ei khawngaiin ka aw mi lo ti ring sak lawk. Ring deuin, ring deuin, make it louder, please, sound it. Nang chau tia dia thu min hlan laiin, a ruk tein val dang i pawm si maw? Kei zawng ka ngaithiam thei lo a nih. Ka liam ta nge, ka liam mai ta nge, ka thiam ve lo ni. Ti ro. Tuna i lo let leh ta ka tawna. Suilung ka chim, e min ngaidam rawh ti ni. Mahse, a sawt tawh si lo le. Ka liam ta nge, ka liam mai ta nge. Nang chau tia dia thu min hlan laiin, a ruk tein val dang i pawm si maw? Kei zawng ka ngaithiam thei lo a nih. Ka liam ta nge, ka liam mai ta nge, ka thiam ve lo ni. Just go round. Ka lawm e. Inhawi tiam. Ei ti maw. Ei ko ro ding tin. Ei ko ro ding. Tuhin, hla sak ding ei tum hmain, ei artist hai zawng ding sa um an na maw. Tuhin, program tawi te, ei lo hmang ding a nih. Hello. Now the committee has decided to felicitate Joyring Warisa, who is the GT Cup 2024 second all over champion 2025 in the eighth race. Three times first and overall championship, and also second in INMNC, Indian National Motorcycle Racing Championship, third place. तो हम लोग बुलाना चाहेंगे जॉयरिंग वारिसा को यहाँ पे फेलिसिटेट करने के लिए, वो स्टेज में आ जाए, हम उनको फेलिसिटेट करेंगे। Joyring Warisa, you are requested to come on stage for the felicitation. ये हम लोग का उमरांगसो का है, जो इंडिया में overall motorcycling race में अच्छा पोजीशन लाया है। Tuhin hla sak dingin Nunghak Mary Lalhrilsing, ex-closer. Mi zo cha lo ring dingin. Nunghak Tharte Lalsim kha lo ring sin la, Mary lo zo cha dingin. Nunghak Mary, stage hung raw se. Chun mi tin ei hriet ding, I card lain an sukdak pal a, a neituhai chun hi lai stage-a hin hung la min lak fang a tih. A aw bik chu hla ei hriet a. Sak ei tiu aw. Oi. Ko da da hoi ke to. Hello, hello. Lai, en dingin la, ang lai. Bakla bu kan. Ka tau ro tin la, ka tau. Tuhin nunghak Tharte Lalsim Chungsawr Thlapui hung bei ding a nih. Ei lam ding. Ei lam ding am? Lam vong ding aw. Chungsawr Thlapui. Nunghak Tharte Lalsim ko ei ti tuhin. A lam naw naw leng lai cha naw. Chungsawr Thlapui. Oh, we are taking it. Rang dua, bang mai ro Biate ram. A re, a re la nu dua. A chim, a re la. Ei ring kan lam ei ti dua. Inhawi ei ti am? A bul kan lang char ngai ro kha. A bul ei ṭan chau a nih. Tuhin. Tuhin Pi Grace Neibawm ko ei ta. Anni zo chara. Nunghak Evelyn le tlangval dang ei ti. Pu Hosea, lo ring hai sin la. Tuhin Pi Grace Neibawm stage-a lo lut ei tiu. Mipui kut lo beng ei tiu le. Hello, hello.